Jehovah Dewata nawa persayami di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Ramoti jala pasu-pasu ma hati-hati dohot pikiran nami be dinalau manangihon hatam. Amin. Kurian itu hata ni dewata nagabe terpuk ni jamita di minggu ta sadarion. Dienet may siyan buku Evangelium Lukas di 25 ayat na parjolo saat ayat na pasapluhon pujahan matu kita saluhut na dungi di pasol hot torop akka si jalobeo dot si pardosa diri na tibana lau tumangihon hatana jadi marmungut-mungut maaka parise dohot si boto surat ia hatan nasida dijak konodo akka pardosa pula sa panganan iba na dohot nasida gabi di hatahon iba na ma upamaw tu nasida isi hamu sahalag perbiru-biru 100 anggot tardep persada siani naso tuminggal hon na siya puluh siyai di ladang lao mangalului naso tarinay paya maju paksa iya dung na borsa jape hormat tu abarana siyan las ni rohana jadi dung sahat ibana tu jabuna di papu ma ali-alina dohot khobar kudulna idok matuna sida marlas ni roha mahamu rab do tau ala pangau biru-biruku nang mawe udok matu hamu sumatu sido gumudang las ni roha di banua gijang mida si pardosa sa halak naulo paubahon rohana asa mida siyan pulu siya partigor nasopola paubahon rohana sida adong maulaning parupuan na marhepeng sa puluhupang ang gumago sada siya ni naso pagalakop palito jala manapuy bagas na mga luluy takkas hupang na magoy pay majupaksa iyadong jupaksa di papungu maaka ali-ali na doot hobar kudul na mandok marlas ni roha mamurap do tau ala ng jupangaw hupang upakku na magoy unok matamu sumatusido masanas ni roha di julo ni akka suru-suruan ni dewata mida sahanak si pardosa na paubahon rohana ido yanggo sahatna kurian itu hatta maniholokan di bagasan Kristus Yesus marwa do hita sa sitong na lautu gereja manang namar minggu pasti do sudah mangalusi lau memuji Tuhan lau mambigi hata ni debata hal praktek na tutudui na tauna molo usukutuhi tanoaing masomal na tahataot tudungat tadung mulak siyan gereja manang permingguan da jodjot haurangan di perjamita para geda si jati ting manang song liderdo na tahataot moloido na marsigor-gor di rohat tadung mulak minggu si tong no pinalaw memuji Tuhan dohot mambigi hata ni debata kita edo na lang odol honon ni turpu jamitot tu hita na perjolo di pasolhot diri na tu Jesus lao tumangyo na hatana di sa detik ki Roma torop akta si jalobeo dohot si pardosa manapot tu Jesus takas di guriton pabuah haroro na sida ima lao tumangyo na hata ni Jesus hati ay dirajumi halak Yahudi ia ulaun si jalobeo ima ulaun nasudinggan ala papungu beya manang napajak siyan rakyat si pasahaton tu paggonggomi Rom akka si jalobeo dirajumi soong tangan kanan ni penjaja na manusay si hatoropan jala bahat do nasida na manambay beya siyan napatut didok maistila na noeng korupsi asing ni si jalobeo rodo ng si pardosa ninna diet na parjolo dang apala takas isa si pardosa na nidokna dang apala di patorang hadosaw na sida ala ni ulaw na do manang ala ni pelanggaran tuuhum Yahudi sandok dua horong manaro manapod do Jesus ima si jalobeo do si pardosa na dua horongon ima horong na hurang tama mangiton ha Yahudiyon alay monotapaman at siyang turpukon justru nasida na hurang tama ido na digobbaron secara positif di Evangelium Lukason rodo nasida
pasulhot to diri na to Jesus, lato mangyunahatan ni Jesus. Lapatan na, dita da na sida do, diri na urang tama, ala ni rade na sida, lao di paubahata ni Jesus. Uriyan ito ata, buhahi ta narumarminggu. Ada tujuan ta, rotu bagas coro ni debata, tumangyunahatan ni debata no, iti kimarit dehita, anong nutabigi hata ni debata marite edi, ditiki maragidda paragidda, takas do taparwaw aka hata-hata niya giday, adok kita na makatay ito debata na ginanaon ni paragidda, alay las anong do na debata makatay ito kita marhiti paragidda. Kasadari do parasingan ni manang mamulsabing do so ni mula tutudo so si Jalobeo dohot si pardosa naman dapat to Jesus lao tumangyon hata na hita neng magano bagian siya liturgi permingguon taparwaon ay di sido pa pakita do debata moloido tujuan dohot motivasita ro tu gereja permingguon pertanyaan nang akaulaw ng hurian asin ulak siya niya pasti masonang tundita jaladami rohata paduahon marmungut-mungut hurian itu hatta parise do si boto surat ima dua orang ni masyarakat Yahudi na mga radutipatik ni debata maserisik termasuk golongan na terhormat do nasida diha Yahudion alaydang songoni yang go di Lukas sa 5 di turputon marmungut-mungut do nasida alaruak kasi Jalobeo tohot si pardosa manapot ni Jesus buwas ng lasturay nasida ti alasan nasida ima ijak konon manang madok Jesus do akka pardosa pola sa panganan iba na doot nasida mangyutan Yahudi nang jari sa panganan doot halak pardosa abe Jesus radi mangulahosa atik tung anong lohot parmungut-munguton idihita so tung di gereja manang permingguan pertanyaan ng akaulaw ng kuriya na asing gabi parmungut-mungut hita isarana pagajak kuja mita ni parjamita sala paragidda nang takas jatiti nang ninggan permusik ng sangliner dotlan akan asing nang naman bila akan marhubas di permingguan alay mulot tunggu murang nasida gabi ikon ungut-ungut manaro molos ang si Jalobeo dohot si pardosa na diet na parjulido hita ima naro lao tumangyunahatan ni Jesus haurangan ni akka parhubas dang mga bati hita pa jupang dohot di bata sulak nari dang namandok asagait akka parhubas minggu manang pertanyaan alay mo lumbal si tuto lao tumangyunahatan ni debata do hita tunggu hape kondisi di permingguan marang pertanyaan ni ang pola terganggu hita ala na rumikot imahatan ni debata na di jamitahon manang na di endehon manang na di jaha paragidda patuluhon las ni roha di jolo di banwagitjang mida sa anak si pardosa na paubahon rohana ayat 7:10 kurian itu hatta mga lusi sugut-sugut ni Parise do si boto surat didok Jesus ma tulu upama taringot tunamago dungin pang ima biru-biru hupang daot yanakon ala iyang gunagabit turpuk tahulan dua na parjoldo sudido hita uboto upamon ima namago sa biru-biru gabi dilului palmahanima pola di tarikon na siya pulusiya dungin pang las rohana diotang ma lungan na laurap mang kalason Dustusi mo siya sa halak parupuan na aguan sa hupang siya sa hupang dilului iba na gabi jupang ma nasa hupangi alanilas ni rohana diotang iba na manang ali-ali na laurap magkalason di ujung ni ganuk upama odeng nirog Jesus malapatan ni upamay imalas ni rohani de matamida hamumulak pardosa urian itu hatta isiro pardosa na ninok na diturpukon itikii tutu martudu-tudu may tu si Jalobeo doot si pardosa na ro mandapot ng Jesus
Mariti upama ondeng ng patuduhon ni Jesus tumarisi dohot si boto surat balkan ni holong ni bata. Molo di partikiet si saunari, martudu-tudu-tui si mapardosay, tutu martudu-tudu hita sudi. Ay sudi no hita mardosa, nangalok kita na lipes yan dosa. Parita na uli, iturput taon imamu ba ma iyan pardosay. Ay nung ngaro di bata mga luluy pardosa marhitimunan ni Tuhan Yesus. Dia makadosa na jujutaula, buhara ni no hita pawaw ni. Mulwarok kita naro, tu permingguan, manang pertanyaan holan na marmungut-mungut, mu ba mahita? Holan akan ang urang no, taber siya permingguan, siya dongat na mu ba mahita? Lebih siya ni tahe, aka dia mabakko na ruwa si dirita, hita marsana-sana no ng botos sa. Tau kohon may, tu di bata, asa diliw tu hita gugulau bulok ko ni sa lumut na. Nomodo rohan di mata mida hamu bota. Dang di bolok ko di mata pardosa. Alay rodo di mata mga luluhita. Asa mulak kita siya dalan na lilu. Amen. Martua no. Nato mangihon. Jala na maulahosa. Hata ni mata. Di paranguluan na si ganupari. Amen.